Ҫӗнӗ ҫул асамӗ ҫӗнӗ юмахра. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем сцена ҫине премьерӑпа «Белоснежка и семь гномов» спектакльпе тухрӗҫ. Ӑна ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те юратсах пӑхрӗ. Куракансен йышӗнче пирӗн корреспондент Алиса Александрова та пулчӗ. Залра пухӑннӑ куракансене чи малтанах Хӗл Мучипе Юрпике саламларӗҫ. Асамҫӑ асатте ачасем валли хальхинче хӑйне евӗрлӗ парне, Ҫӗнӗ ҫул юмахӗ илсе килнӗ. Вӑл сывпуллашсанах театр чаршавӗ уҫӑлчӗ. Белоснежка хӗрачан амаҫури амӑшӗ патшалӑхра чи илемли пулас тесе тӑван мар хӗрӗнчен хӑтӑлас тет. Ӑмсанупа, курайманлӑхпа тӑвӑлса ҫитнӗ патша майри тем тума та хатӗр. Асамлӑ куҫкӗски хӑйне чи илемли те чиперри тесе каласса тем пек кӗтет вӑл. Ҫавӑнпа хӗр пӗрчине ашшӗнчен вӑрттӑн вӑрманти чӑтлӑха леҫме хушать. Анчах пурнӑҫра та, Юмах-халапра та ырӑлӑх ҫӗнтерет, тӗрӗслӗх ҫиеле тухать. «Белоснежка и семь гномов» музыка юмахӗ те туслӑх, юрату, тӗрӗслӗх вӑйӗ ҫинчен. Вӑрманта аташнӑ Белоснежка гномсем пурӑнакан ҫурт патне килсе тухать. Юратнӑ принцӗ те ӑна ҫавӑнтах шыраса тупать. Спектакле лартнӑ Дмитрий Михайлов режиссер хальхинче сцена курӑмне ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тенӗ. Ачасем валли эпир нумай ҫӗнӗлӗхсем шутласа кӑлартӑмӑр кунта. Вӗсем мӗн юратаҫҫӗ, вӗсем мӗн килӗштереҫҫӗ. Хальхи пурнӑҫпа танлаштарсассӑн мӗнлерех вӗсемшӗн, мӗнлерех ҫак пурнӑҫа вӗсем куҫпа кураҫҫӗ, ҫавӑн пекрех интереслӗ ҫӗнӗлӗхсем кунта. Ҫавӑнпа та мӗнле калаҫҫӗ, ачасем валли тата вӑйлӑрах, ытларах, хитререх вылямалла теҫҫӗ. Эпир ман шутпа ҫавна ҫавӑнпа тӑрӑшса хатӗрлесе ҫитертӗмӗр ҫак спектакле. Куракансем те спектакль хальччен курнисенчен уйрӑлса тӑнине асӑрханӑ, хапӑлласа йышӑннӑ ҫак ҫӗнӗлӗхе. Ача чухне пирӗн вӑхӑтра кун пеккисем пулман. Халӗ хамӑр ачасемшӗн ҫакӑн пек пуян спектакль, театр, юмах кӑтартнӑшӑн ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ. Питӗ пултаруллӑ артистсем, ҫав тери пуян репертуар. Ҫакӑн пек экранпа тата малалла килсе курас килет спектакльсене, юмахсене. Чӑн та, хальхинче артистсен сцена ҫинчи вылявӗ ҫумне экрансем хушӑннӑ. Гномсен ӑшӑ та хӑтлӑ килӗ, вӑрман шуйханӑвӗнче усал тухатмӑш пек курӑнакан патша майри, хӑрушӑ кашкӑр тапӑнса килни пысӑккӑн курӑнса спектакле тата хӑватлӑрах кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ачасем кӑсӑкланса кайса хӑрушӑ самантсенче тӗп сӑнара шеллесе, савӑнӑҫне пӗрле пайласа курса ларчӗҫ ҫӗнӗлле лартнӑ юмаха. Спектакль вӗҫленсен ачасем Хӗл Мучие сӑвӑ каласа парса парнеллӗ пулчӗҫ. Хӗвел йӗре курчӗ, пӑхрӗ кантӑклан, Ванюка вӑл курчӗ, саврӗ кӑмӑлтан, тырӑ тумачӗ. Ванюк васкаса шкула чуптарчӗ, саврӗ кӑмӑлтан. Ятарласа йӗркеленӗ хӗллехи фотозонӑсенче асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. «Белоснежка и семь гномов» юмаха курма ачасене Ҫамрӑксен театрӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Ӑна Ҫӗнӗ ҫулти канмалли кунсенче те пахалама май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.